Nyasa VoiceBox tafuna tingokamba nkhani mwachidule kumenyedwa kwa Sylvester Namiwa. Sylvester Namiwa akhala kudandaula mbuyomo kunena kuti Malawi Police Service mayi melini yolamu anyamatano ndi asungwana ku polisi ku nthawi zina zake ntchito akumagwira ngati kuti akugwira chipani cha Malawi Congress Party osati Republic of Malawi and Malawians. Ndiye pa 26 June 2025 Sylvester Namiwa ndi bungwe lawo la Citizens for Credible Elections CfCE anali mumzinda wa Lilongwe kupanga zionetsero zawo mmene muzabata ndi mtendere zofuna kuonetsa kusagwirizana ndi udindo wa mayi anamenyedwa ngati wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission MEC. Ndakupanga zimene zija kopezeka kuti Sylvester Namiwa ayamba kumenyedwa modetsa nkhawa ndi zigawenga zodziwika bwino kwa padakali pano anthu ambiri akhulupirira kuti zine zigawenga zotumidwa ndi chipani cholamula cha Malawi Congress Party. Ife Nyasa VoiceBox zimene zilibe nazo mboni and we don't care where these thugs came from. What we care about is the fact kuti Mr. Sylvester Namiwa amamenyedwa to the point kuti mwinanso tu tikanamva kuti Sylvester Namiwa atisiya. And zonsezi zimachitika in full view of the Malawi Police Service, which in my opinion ngati editor Nyasa VoiceBox ndikuti Malawi Police Service yaluza chance yaikulu kwambiri kuti apange polish image yawo. Amalawi amakhala kale ndi kukayikirana ndi police service yathu. Makhala ngati kuti bale wa Malawi Police Service ndi Amalawi ndi wankhoso ndi mphaka makhala okokana. Pamakhala kukayikirana nthawi zambiri kuti polisi yitu timanena kuti apolisi ndi abale athu nthawi zina amakhala abale athu nthawi zina sakhala abale athu. Koma pamafuna kuti polisi izigwira ntchito ndi anthu to serve and to protect. That's why we say kuti Malawi Police Service. Koma mopanga protect Sylvester Namiwa lero, the police were actually aiding the crime to happen. Amangoyang'anira by not doing anything amathandiza mathugs aja kuti amenya Sylvester Namiwa modetsa nkhawa. Sylvester Namiwa ndalinakale kuti wakhala kudandaula kuti Malawi Police Service ikumakondera chipani cha Malawi Congress Party. Lero polisi yomwe ija ikumpanga prove right Sylvester Namiwa, because if the police service was not unfair anakata kunena kuti we don't care kuti ndo anyamala MCP kandi ndo chipani chanji, we don't care kandi amba kwaku mkumenya Malawi amene sanalakwe tikumangani. And milandu yake so siyovuta: assault, battery, disturbance of peace. Anakata kuwapanga round apo siaja ndikuachaja mlandu yosiyanasiyana makamaka uwasoti achifuna sokhala kuti mina afinya kwambiri anakatha kuwapanga charge with attempted murder chifukwa kuti mmene amamenya Sylvester Namiwa muja achikhala tuwena kuti amatupi ofewa tikanamva zina. So as a citizen, my plea kwa my Merin Yola mtiwena kuti you've actually shown kuti you're running a police service that either does not listen to you, does not respect you, or they're doing all these things with your approval. Mukulamula polisi imene sima kumverani, muli pampando ya polisi imene sima kumverani, sama kupasa ulemu ngati bwana wa anthu a polisi mukapereka directive kuti anthu amangidwe sama kumverani, olo apolisi watu amadziwa kuti Sylvester Namiwa mmene akumenyedwa chonchi mu bwana akudziwa kuti ife sili kupanga china chilichonse ndipo akuvomereza kuti sapange china chilichonse. And in those three things, zikuonetseratu kuti my Merin Yola, you're incompetent. You're not fit to be Inspector General of the Police. You're not fit to keep our president safe, and you're not fit to keep Malawians safe and this country safe. If criminals can comfortably beat a prominent Malawian like Sylvester Namiwa in full view of your officers and nothing happens, that is concerning and very scary for Malawian citizens. Ndi kuti mwina tu munthu atakhala kupangidwa hijack pansewo mumusiyatu kuti apangidwe hijack, mwina tu nzima akugwiriridwa pansewo mumusiyatu kuti agwiriridwe pansewo. Yet your police officers are there. Munthu akupangidwa akuberedwa ndalama zake mushopa akuberedwa at gunpoint, apolisi akudutsa mumusiyatu kuti aberedwe. How can we trust the Malawi Police Service like this? How can you trust the Malawi Police Service to protect you? Kuti kodi apolisi amene wawa ndikayimba foni kuti kunoko anthu kuli zimbalangondo akundibera mubwera nanga mukabwera muzapanga chani? So I think as a country we need to have this conversation
And this conversation has to start with His Excellency the President. Akamabwera kuchoko Nigeria, ndikana kuna kuti funso limene lili azalipanga address akangosika ndege. Pachamana kuti tikayankhula ku State House. No, this is a serious issue that it's matters of national security. It concerns the safety of the ordinary Malawian citizen, and the president has to address this the moment he steps on the tarmac back home in Lilongwe. Komanso inanzathu achipande cha Malawi Congress Party. Vuto lanu ndi chani? Mukupita ku chisankho bwinobwino, malo moti mutionetse khalidwe labwino kuti inuyo ndinu anthu osinthika. Anthu akhala kudandaula kuti anthu Malawi Congress Party ndinu akupha, Malawi Congress Party ndinu anthu ankhanza. Malo moti mutionetse khalidwe kuti ife tili Malawi Congress Party mangotinamizira zinthuzi. Ndi pamene simukutenga zikwanje mashamboko nkumaka mmenya munthu otsutsana nanu. So how Malawians akukhulirani bwanji? Amalawi pano pata kumakunenera nkhani mwina simukuziwa ma social media kuti ino ndi anthu akupha, anthu ankhanza, anthu atsankho, anthu ozikonda, ndi anthu ophwanya malamulo, so many bad things. Instead of proving Malawians wrong kuti mwaona Sylvester Namiwa amamenyedwa, anyamata amene achata agwira ndipo tapanga discipline kuchipani komanso tikufuna kuti boma liwazenge milandu. Mangokhala pe. Mukumenyanso anthuso kunsewuso. So please Malawi Congress Party, discipline your boys, discipline your girls, and follow up on this matter. Anyamata amene ajawo agwidwe azengedwe mulandu ofuna kupha munthu, attempted murder at the very most, but at the very least aggravated assault or battery. Data ife pano pa Nyasa VoiceBox, mutuza maganizo ano in the comment section below. Pompano pa Nyasa VoiceBox.